Билдәле йырсы боз астына төште. Ярайда эргәлә генә коткаручылар бар ине. Хәер, һауга батусы үзе лә һау үткәрмәй, батырмай торган махсус костюм кигәйне. Ә коткаручылар һәм гидрокостюм булмаһа, был осорда боз катламы үтәлә хәвефле. Һау яткылыктарында күңелһез хәлләр булмаһын өчен коткаручылар асык мисал күрһәтте. Боз ялтырап ятһа ла сәхнә түгел шул. Аз гына яза бастыңмы, күл төбенә төшөп тә китәһең. Ярайда йырсы Иршат Нәбиевтың бозда үҙеңде тотоу тәҗрибәһе бар. Блогер кышкы балыҡсылыҡ менән дә шөғөлләнә. Шулай да суртан артынан боз астына ук төшөп киткәне юк. Был сумыуы тәүге тапҡыр. Ну, төшүп китәсең, анда именно, наверное, салҡын, мына булу сразу организмны нитәдер. Ә бында киң булғас, теге ишетмәде, һавасы да бар, тотоп торды. Коткаручыларҙың эш итеү алымдары секундына тиклем ҡандарына һеңгән, сөнки ысынбарлыҡта тап шул секундтарҙың етмәү ихтимал. Боҙ ишелгән осраҡта кешеһе тигәнсә төпкә китеүе мөмкин. Әгәр ҡотҡарыусылар да булмаһа, бәләгә тарыусыларҙы ярға сығарыу батыусының үҙ ҡулында ғына. Аша сығып барғанда, например, ялғаны боҙ астына киткән ваҡытта сәбәләнмәҫкә кәрәк. Ну, паниковать итмәҫ кәрәк инде. Ҡулдарды шайып һуҙып, боҙға тотоноп, әҙерәк ял итеп алып, арҡа менән сығырға тырышыр кәрәк. Аяҡты боҙҙың өҫтөнә таштарға тырышыр кәрәк. Инде рәхәтерәк. Уже сыҡҡас, ни в коем случае тормаҫҡа боҙ өҫтөнә аяҡ менән шыуышып китеп, алыҫҡараҡ, потом ярға яҡынайғас, можно тороп. Ҡотҡарыусылар әйтеүенсә, боҙ ҡатламы бар ерҙә лә бер түгел. Уның ҡалынлығына төрлө факторҙар тәьҫир итә. Шуға күрә әлеге ваҡытта йылға, күл буйҙарына бармауың хәйерлерәк. На данный момент еще нельзя говорить, что лед встал. Һыу яткылыктарында боҙ ҡатламы төрлөсә. Был күрһәткес температура, ағымға ла бәйле. Ғәҙәттә ағас тамырҙары, сүпсар ятҡан урында боҙ оҙаҡ ваҡыт йоҡа ҡала. Мәҫәлән, кисә генә был урында сыйҙым ғына ине. Әле боҙ ҡатламы, шулай ҙа уны ныҡ тип әйтеп булмай. Яҙ көнө ярҙай булһа ла ышанма, көҙ көнө көҙгөләй булһа ла ышан тиһәләр ҙә, ҡыш үҙ хоҡуҡтарына тулыһынса инмәйенсә, боҙға ышаныу иртәрәк. Уның ҡалынлығы 7 сантиметрға еткән ваҡытта ғына кешене күтәрә ала. Әле боҙ ҡатламы 4 сантиметр. Ҡыш үҙ хоҡуҡтарына инеп өлгөрмәһә лә, боҙ ишелеп төшөп китеүселәр бар. Ҡариҙелдә ҡатын кеше һыу аҫтына киткән. Илеш районында боҙ ҡатламы 6 йәшлек малайҙы ла күтәрмәгән. Айнур Кабиров, Азат Ишбулатов, Яңылыҡтар.